أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, гетген жума Рамазан айны сыйлылыгъыны гьакъындан сёйлеген эдик ва Рамазан айны къадирин билмегенлеге ахыратда болагъан Аллагьу Тааланы азапларын эсгердик. Къардашларым, Рамазан айыбыз осали тутагъан оразаларыбыз сагьигь болсун учун, ай, саналсын учун, Аллагь къабул этсин учун, оьзюню шо условияларын, шартларын юрютмесек болмай, къардашлар. Рамазан ай, къардашлар, алай айдыр. Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Рамазан ай, деп айта Аллагьу Таала, алай айдыр, оьзюнде Къуран тюшген, деп айта. Янгыз ораза саялы тюгюл сыйлылыгъы. Рамазан ай савлай гечеси, гюню булан сыйлы. Гечелери айрокъда бек сыйлы. О саялы, къардашларым, ораза ачгъан заманда, гьа, гьали бары зат бизге ярады деп, гишини артындан да сёйлеп, кинолагъа да къарап, бошуна йиберсегиз, къардашлар, нечакъы да шо оьтдюргенлерден болажакъбыз. Рамазан айны сыйлылыгъын билмегенлерден болажакъбыз. Рамазан ай, къардашларым, гьатта Жабраил алайгьиссалату вассалам Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа гелип, Къуранны охугъан ва Пайхаммарыбыз огъар да охугъан. Шо бири-бирине тынглап охуй болгъан. Ойлашып къарасакъ, къардашлар, лап да малайиклени инг де сыйлысы Жабраил алайгьиссалату вассалам. Лап да яратылгъан халкъны арасында ва пайхаммарланы арасында лап да сыйлысы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Лап да кёкден тюшген китапланы инг де сыйлысы Къуран калам. Шо сыйлы айда, Рамазан айда, шолар да охугъан сонг, биз нечик охумай оьтгерме ярай, къардашлар? О саялы, къардашларым, Рамазан айда оразаны ачмагъа ихтияр ёкъдур бир нече адамлагъа тюгюл эсе. Узрусуз. Не узрулар бар ораза ачмагъа яратагъан? أحدها, шолардан бириси, السفر, сапарда болмакъ. Адам сапарда болса, шо вакъти оразасын ачма ярай. Амма уьйде негет этип, ораза тутуп, сонг сагьат 8-лерде, 9-ларда сапаргъа чыгъып алса, о адамгъа ачмагъа ярамай. Оьзю сапарда кюйде оразаны заманы гелсе, шогъар ярай ачмагъа. О кепде сапардагъы адам ораза тутмагъан кюйде уьюне гелсе, шогъар уьюне етишген заманда ашамай турмакъ, шо Рамазан айны гьюрматын, адабын этип, о да сюннет бола. Сонг да والمرض, аврув. Аврувунда нечик аврув? Оьзю булан зарал болагъан, ораза тутма, гётерме къыйын болагъан кюйде аврув болса. О саялы аз-маз аврувгъа оразаны ачып къоймагъа ярамас, къардашлар. Бир гюн оразаны ачсанг, деп айта, Рамазан айда, сонг башгъа вакъти бир йыл ораза тутсанг да, шо Рамазан айда бир гюнде болагъан зувап шогъар етишмежек, деп айта. Шончакъы да уллу зувапдан магьрюм къалабыз, оразаны ачып къойсакъ. О саялы бек аврув болмагъан сонг, бек узру болмагъан сонг, ачмай турмакъ яхшыдыр, къардашлар. Сонг да ораза ачмагъа борч бола الحيض والنفاس. Къатын гиши ораза тутгъан эди, бойдан бузулуп, намазы къалып къалды. Шо оразасы ачыла. О кепде яш тавуп къойса, шоланы да оразасы ачыла. Ва шолагъа оразагъа негет этмеге де ярамай. А мен тутаман болсам да деп негет этмеге ярамай. Шолар оразасын ачса, сапарда болуп, яда бек авруп, яда бойдан бузуп къатын гиши намазы къалып, шолар оразасын Рамазан ай битген сонг тёлеп къойса бола. Олагъа штраф, кафарат деген зат ёкъ. Бирдагъы, оразасын ачма ярай الحامل والمرضع. Айлы къатын, яшгъа токътагъан къатынгъа оразасын ачмагъа ярай. Тутуп боламыса да, ачмагъа ярай. О кепде яш эмдиреген къатын, сют ичиреген къатын, огъар да оразасын ачмагъа ярай. Амма бир ери бар. Шу экиси де, оьзлени къаркъарасына зарал бола деп ачгъан буса оразаны, тёлеп къойса бола. Амма яшына, яшым ач болажакъ деп, яшына къоркъуп ачгъан буса, яда къурсакъда яшыма зарал боламыкен деп ачгъан буса, шолар тёлеме де тарыкъ, сонг капарат да чыгъарма тарыкъ. Капарат дегенде ондан къоркъма зат да ёкъ, кёп аз зат, 650 грамм будай. Гюнюне, гьар гюнюне. Бир ай битсе, шо 16 кило ярым бар бола, кёп аз зат. О саялы динибизде къыйын зат ёкъ, къардашлар, Аллагьу Таала енгил этген. Сонг да, кимге ярай дагъы да ораза ачмагъа? الشيخ الكبير, къарт гиши. Болмай ораза тутуп, гьалсыз болуп ярамайгъан бола. О кепде къарт къатынгиши, башгъалыкъ ёкъ. Шолагъа оразасын ачмагъа ярай. Сонг дагъы да авруйгъан адам, оьзюню алай авруву бар, сав болмайгъан. Шолар не этме тарыкъды? Гьали биле адам, бир заманда да дохтур айтгъан, ораза тутма ярамай сагъа дей. Шу къарт гиши де, шолай авруву бар адам да ораза тёлеп болмай чы олар. Шолар гьар гюнюне 650 грамм шо будайын чыгъарып, салай айгъа 30 керен артдырып чыгъарып къоя. Шону булан шолар бир де гюнагь болмагъан кюйде борчдан къутула. Амма яш ораза тутса, оразасы боламы? Яш яхшыны, яманны айырып билеген, не затны ашама ярай, не затны ярамай, шондан бусурман буса, айырып да биле буса, шонуки де оразасы санала, ниет этмек булан, шо биз уьйретген кюйде. Борч болмай, санала. А яшгъа буса, айтмагъа герек бизми ораза тут деп? Дюрбюз, къардашлар. 7 йыл битгендокъ яшгъа уьйретме тарыкъбыз. 10 йыл битгенде тутмай буса, шогъар такъсырлама тарыкъбыз. Чибик булан буса да, нечик буса да. О яшгъа ораза тутмагъандан гюнагь болмай, амма ата-анасы шогъар айтмаса, уьйретмесе, шогъар гюнагь бола. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Я бугъар борч тюгюл деп, 14 йыл болгъунча яшны ораза тутмай турса, намаз да къылмай турса, къаркъарасы бар затгъа уьйренеген вакътиси о йыллар. Ондан сонг о тутажакъмы ораза? Огъар рагьат болажакъмы ону тутмагъа? Сен 14 йыл о яшынга битгинче сен яшаймысан? О ери де бар. Сен оьлюп къалсанг, ким уьйретежек огъар артда ону? О саялы сени болагъан вакътинг арив алып, межитге де алып барып, ораза туттуруп, шу намазны уьйретме тарыкъ йимик, 7 йылдан башлап оразаны да уьйретмеге борч бола кимге? Атасына. Уьйретмеге атасына борч бола. Шу атасы уьйретмесе, Аллагьны алдында такъсырлы бола. Фарзы 14 йыл да? Фарз болагъаны, ораза тутмаса, оьзюгер айрыча гюнагь болагъаны 14 йыл, яда буса шайтан алдатмакъ булан. Къатынгишилер буса, не башгъа, 12 йылдан, 13 йылдан бойдан бузулуп къалагъан къызлар бола. Шоланыки шо вакътдан болуп къала. 14 йыл деп салынгъан зат ёкъ. Къачан шайтан алдатса, шо вакъти бола. Эгер алдатмай къойса, 14 йылдан борч бола. Сонг дагъы да, къардашларым, соравларыгъыз бар буса, иншааллагь, гьали бир гёзюме гёрюнеген затны эсгерейим, сиз де къошарсыз, соравларыгъыз бар буса. Бир дагъы кёп сорав бола. Намаз къылмайгъан адам ораза тутса боламы дей. Намаз къылмайгъан адамны ораза тута буса, оразасын да туттурмайгъан этип, дагъы да бирден-бир капир этмеге, яман ёлгъа салмагъа дей. Гьар затны имамлар гьадисден, Къуран аятдан чыгъарып, шариат деп айта, рамкалар салып онгаргъан. Ораза борч бола дегенде кимге борч бола? Бусурман адамгъа, гьакъылбалыкъ адамгъа, гюч етеген адамгъа. Онда намаз къылсанг да, къылмасанг да эсгерилген. Сен бусурман болдунгму? Сагъа борч шо. Шо кюйде ораза тутмайгъан адам намаз къылса, намазы боламы? Бола. Гьажгъа барса, гьажысы боламы? Гьажда ораза тутмайгъан адам гьажгъа барса, бола. Булар гьариси оьзю айрыча борч. О саялы намаз къылмайгъан адамгъа ораза тутма десенг, сен гюнагьлы боласан. Эшекни авзун байлагъан йимик болмаймы? Неге эшек бола ол? Аллагьу Таала ону адам этип яратгъан буса. Аллагьу Таала эшек деп айтмагъан чы. Гьатта капир буса да адам о. Гьариси оьзюню айрыча борчу. Салгъан правилалары бар. Бусурман болмакъ, гьакъылбалыкъ болмакъ, гьажгъа барамысан, гючю чатмакъ. Сонг да Къардашлар, ораза тутмакъ, имам Гъазали рагьимагьуллагь эсгерген, уьч тюрлю кюйде бола деген. Савмул умум, авам халкъ, бары да халкъ тутагъан ораза, ва хас ораза, ва хасланы да хаслары тутагъан ораза деп айтгъан. Нечик бола билей? Савмул умум, бары да халкъ тутагъан ораза, шо оразадан англай шолар, къурсагъына аш гирмесе, шо шагьватларына юрютмесе, шо ораза бола деп. Оразасы бола шону, амма кем болуп бола. Амма хас адамланы оразасы, шолар сакълай къулакъларын да, гёзлерин де, тилин де, къолун да, аякъларын да ва бары да санларын гьарам затдан. Шо ашдан сакълайгъанда йимик, шо бары затын сакълайгъанлар, шоланы хас адамланы оразалары. Дагъы да хасланы да хасланы оразасы, оьзлер шо дюньяны затларын ойлашып, ахшам ашама не бола экен деп шону ойлашмакъ да шо оразасына кемчиликге санагъан лап хас адамланы оразасы. Гишини артындан сёйлесе де, шо гюнгю оразасы бир де болмагъанда йимик санай болгъан. Борчдан къутулса да. Жабир асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан: «Хамсун юфаттирна саим». Беш зат ораза тутгъан адамны оразасын ачдыра дей болгъан. Намазын да буза дей болгъан. Ал-казибу, ялгъан, вал-гъибату, гишини артындан сёйлемек, ван-намимату, тилчилик юрютмек, вал-яминул казиба, ялгъан ант этмек, ван-назару биш-шагьва, шагьват булан къарамакъ деп айта болгъан. Шулай затланы да оразаны бузагъангъа санай болгъан. Дагъы гьатта къатынгиши бойдан тазаланып къалса да, шогъар да сюннет бола деп эсгере къалгъан вакъти шу Рамазан айны гьюрматын этип ораза тутмакъ, сакъланмагъа. Оразасы болмай. Эшитген бусагъыз ярай, бир хабарда бир бусурман адамны жугьут хоншусу болгъан. Оьлеген заманда, шо оьлген сонг тюшюнде гёре бирев шо женнет агьлю болуп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хабарлагъанда дей, Пайхаммар айтгъан дей: «Шо адам Рамазан айда яшына ургъан эди деп айта, бусурманлар гёреген ерде, неге ашайсан?» — деп айтып деген. Шо гьюрмат этген саялы Рамазан айгъа Аллагьу Таала оьлгенче алдын шогъар иман шагьадат насип этип, бусурман болуп оьлдю деген. Бирдагъы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир кёмек этеген жагьил къуллукъчусу болгъан деп айта, жугьут яш. Къарагъыз, бу динибизде бизин. Жугьут, хоншуда турагъан яш Пайхаммаргъа кёмек эте болгъан. Атасы да жугьут. Шо жугьут яш авругъан заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьюне гёрме баргъан. Токъташгъан гьадислерден. Къара, динибиз нечик рагьмулудур. Адамны эшек де этмей, капир буса да, шо хоншулукъну гьакъларын юрюте. Шону гёрме баргъан жугьутну, шо ерде оьлме турагъанда шо яшгъа Пайхаммар алайгьиссалам иман шагьадатны айтдыргъан. Сонг Аллагьгъа гьар макътав болсун, бир напс жагьаннамдан къутгъарылды деп сююнген. Шо оьлгенче иман шагьадат салгъынча. Шо яшгъа Пайхаммар айтагъанда иман шагьадат сал деп, шо гиччи яш, жагьил улан, атасына къарагъан дей, атасы не айта деп. Атасы да жугьут болгъан. Атасы айтгъан дей: «Шо Абал Къасим айтагъан затгъа тынгла», — деп айтгъан дей. «Шо айтагъанны эт», — деп айтгъан дей. Атасыны да, ондан англашыла, атасыны да юрегинде разилик болгъан ислам динге. Болса да, шо жугьут ёлдашларындан бирлерине тартынгъан буса ярай, айтмагъан дагъы. Уланына буса буюргъан: «Тынгла шо Абал Къасим Мугьаммадгъа», — деген. Муна шолай бизин динибиз адилли дин, къардашлар. Дагъы ораза ачыла, къардашлар, къусмакъ булан, къаст этип къусмакъ булан. Билмей къусуп къойгъан булан оразанг ачылмай. Сонг да гьар гюнге негет этме тарыкъ. Негет маркача намаздан сонг эртен намаз болгъунча шо аралыкъда болма тарыкъ. Оразангны ачгъандокъ, мен негет этдим тангала ораза тутма, Рамазан айны борчун тюзетип деп айтсанг, шо бола. Негет этген сонг да ашасанг да ярай. Дагъы да тюкюрюгюн ютгъан булан ораза бузулмай. Амма къакъырыгъынг шу тамагъынга гелип, чыгъарып болагъан даражагъа гелип, чыгъармай ютсанг, оразанг бузула. О саялы имам Маликни мазгьабында савлай айгъа негет этип къоймакъ да санала деп айта. Бизин мазгьабда гьар гече этме тарыкъсан. Унутуп къалсанг, вагь, мен чи унутуп къалдым десенг, шо гюн оразанг сени саналмай. Тёлеп тутма тарыкъсан. Амма ашамагъа ярамай, гьюрмат этип шу Рамазан айгъа. О саялы шолай болмасын учун, гьали янгы да юрегигизге тутуп къойсагъыз бола. Мен негет этдим савлай ай, Рамазан ай ораза тутмагъа имам Маликни мазгьабына табиъ болуп деп. Имам Малик айтгъангъа гёре негет этип, шолай этсегиз, савлай, балики унутуп къалсагъыз, шо негет бир запасной вариант йимик болуп къала. Авруп къалса, нузур болуп къалмай. Нузур болмай. Негет этгенде нузур болмай. Аврусанг, Аллагьу Таала ихтияр берген чи ашамагъа. Сонг да бирдагъы кёп адам бола, гече уьягьлюсю булан болуп, киринмеген кюйде эртен намаз болуп къала. Сагьат 6-да туруп къала. Оразасы боламы? Бола. Шо киринмесе де, оразасы шо кюйде туруп къалса да бола, киринип къалса бола. Амма болса да оразаны башындан киринип, шогъар гёре гьазирленип, ола бола чы деп юхламай, киринип башламакъ яхшыдыр. Амма киринме яраймы ораза тутгъан адам? Борч киринивге киринмесенг ёл да ёкъ. Амма чайынып, салкъын болайым деп киринсенг, ва къулагъынгдан, яда танавунгдан, яда авзунгдан сув гирсе, шо вакъти оразанг ачыла. Сюннет киринив сагъа борч тюгюл эди чи. Салкъын болайым деп киринегенде шолай гирсе ачыла. Амма булай чархынгны, башынгны чоммай, ола кёлде киринсенг де, къайда киринсенг де, оразанг бузулмай, ярай киринмеге. Кёп адам шо киринме ярамай деп къоркъа. Гьатта бир-бир адам бар, тырнагъын гесме яраймы деп сорай. Ярай. Тюкюрюгюн ютма ярай. Онда олай алма тарыкъмы да, не этме тарыкъ? Олай затлар ярай, къардашлар. Динибизде къыйын ёкъ. Бурнун тазалама яраймы? Гьа? Бурнун тазалама яраймы? Сонг да бурнун тазалама ярай. Неге ярамасын? Не этме тарыкъ? Сонг да дагъы да кёп сорав бола. Къулагъынгны ичине багъып теренге сукъма ярамай. Шо къулагъынга сукъма ярамайгъан йимик, эркиши болсун, къатынгиши болсун, урологгъа, гинекологгъа барып этилеген ишлер оразаны ача, къардашлар. Любой зат, естественный затдан, тешикден барагъан зат, шо бары да оразаны буза. Амма гёзге тамдырагъан дарман гёзге шо зарал этмей. Ярай. Гёз прямой зат тюгюл деп айта. Шогъар да геле турабыз. Тамургъа укол этсе ярай. Глюкозалар салса ярай. Бузулмай. Тиш этлерине укол этген булан бузулмай. Тиш этлерине укол этген булан бузулмай. О саялы бола-бола туруп, бола-бола туруп шо лечениелерин Рамазан айдан сонг этсе яхшы. Неге, ичине гетип къалып бола, оьзю де билмеген кюйде. Гьали тиш этлери къанап, шо къан къошулуп, тюкюрюкге къошулуп, ичинге гетсе, оразанг бузула. Къан башгъа зат саялы. Глюкоза ашмаса да, шо биз айтгъанлай, естественный ходдан бармайгъан саялы ашкъазангъа. Шондан ораза ачылмай. Авруп, булай дохтур салагъан о тайпасы буса да, гьатта бириси гюч алайым, гьалсыз болдум, оразамы ачмайым, гюч алайым деп этсенг де, шо да ярай деп айта. Оразаны ачгъандан шо къолай. Амма савлугъу бар адамгъа ач болмайым гьали деп этсенг, о вакъти о карагьат, сёгюлюнген. Неге, Рамазан ай адам напсын, шагьватын синдирип, бираз ач болма герек ай. Да. О саялы биревлер шу Рамазан айда бир сав йыл жыя, шу Рамазан ай ораза ачагъангъа арив ашлар, тюрлю-тюрлю ашлар этейик деп. Сюннет бола аз ашамакъ. Дагъы да сюннет бола эртен турмакъ. Бизин де, бизден алдынгыланы да башгъалыгъы ораза тутагъан деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Эртен туруп, гьатта бир стакан сув буса да ичмек деп айта. Шо бизин алдынгылар ораза тутагъан буса, эртен турмакълыгъы болмагъан. Шо баракат бар деген шонда. Гьатта оразаны ачагъан заманда да шо хурма булан ачмакъ, шо да баракат деген. Баракат деп айтгъан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о бошуна сёз тюгюл, бизин савлугъубузгъа да пайдалы. Хурма булан оразаны ачмакъ гёзлерин арив гёреген этер деген адамны. Хурма. Амма кёп ашамакъ хурманы осал этип де къоя деген. Гьар заманда да бир зат яхшы буса, кёп этсенг яхшы деген зат тюгюл. Хорошее понемножку дейми, нечик айта. Шолай. Дагъы да хурманы ашасанг, тазалай деп айта. Адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннаты бошуна зат ёкъ. О саялы хурма булан ачып, сув булан ачып, хурма болмагъан заманда, сонг намаз къылып, сонг ашгъа урунсанг, кёп къаркъарангъа пайдалы деп айта. Шо бирден алып ичип ашап йиберсенг, шо шок болуп къаркъарангъа, савлукъ болагъанны орнуна ёкъ ерден дагъы да аврувлар да бола. Бирден удар этип. Сонг да къан чертегенлер бола. Шо да къан чертген булан гьали оразасы ачылмай. Дагъы да билмей ашап къойду, билмей сув ичип къойду. Ораза экенин унутуп, шону да оразасы бола. Шо Аллагьу Таала ашатгъан деп санала деп айта шону. Аллагьу Таала къонакъ этген адам болуп токътай шо. Шо тангала деп айтыла сонг. Эртен намаздан сонг тангала деп айтыла. Амма эртен намаз болгъанмы экен, болмагъанмы экен, гьали дагъы да 15 минут бармы экен, 10 минут бармы экен деп сагьатгъа да къарамай, гьали гёзлерин юмуп бир сув ичип къояйым десенг, оразанг, сонг баян болса, ораза заман болгъаны, оразанг болмай, шо гюн тёлеме тарыкъ. Амма сен къарап сагьатгъа да, сени календарынгны, телефонунга да къарап, олла болмагъан гьалда 15 минут бар деп ичсенг, сонг календарынг сеники тюз болмай чыгъып къалса, яда сагьатынг артда болуп, яда алда болуп, сенден гюнагьсыз. Шо вакъти оразанг сагьигь бола. Шо билмей ичген болуп токътайсан. Амма сенден такъсир булан этилгени, къарамай, я, къарамай къояйым деп, ондан къутулмай. Эшек боьрюден къоркъса, гёзлерин юмуп къоя дей. О гёзлерин юмгъандан боьрю гетмей чи. Шону йимик оразасы сагьигь болмай. Гьали шону айтып турабыз. Къан бермеге ярай. Болса да карагьат деп айта. Яхшы тюгюл. Адамны осал этеген саялы. Авзунда, тишлеринде къалгъан эт кесеклери болса, сонг эртен болгъанда шону биле-биле туруп ашап къойса, ютуп къойса, оразасы бузула. О саялы сюннет бола тишлерин жувмагъа оразагъа гиргинче алдын. Сивак тартмагъа яраймы? Сивак деген зат тишлерин тазалайгъан зат. Шону йимик щётка болса да, гьатта зубной паста булан яраймы жувмагъа? Тюш болгъунчагъа ярай. Амма тюшден сонг оразасы бузуламы? Бузулмай. Яхшы тюгюл. Тюшден сонг авзун чаймакъ, танавун чаймакъ, шо сёгюлген, макъталмагъан. Неге тюгюл эсе, бираз авзунгдан къуруп, шо оразангны, валлагь, мен оразаман деген зат болма тарыкъ. Полностью арив, арив ийислер севюп, освежаться этип турсанг, оразангны маънасын билемисен? Шо бираз къавшалмакъ, талмакъ болмакъ. Айтдыкъ чы, къакъырыкъ шо авзунга гелсе, сен чыгъарып болагъан ерге гелсе, чыгъармай къойсанг, ютуп къойсанг, оразанг бузула. Бардыр болагъанлардан. Сонг да къатынгишиге ювукъ болмакъ лап уллу балагьлардан. Шо бир гюн къатынгишиге ювукъ болсанг, сонг тувгъанынга гьёкюнесен. 2 ай ачмай ораза тутма тарыкъсан. Къатынгишиге ювукъ болуп, бар, эшитебиз, валлагьи, геле соравлар. Эрим гючден, имансыз адам, ораза тутмай къатынын тута, эри гючден болуп къала. Шо вакъти эрине борч бола, къатынына борч болмай. Шо къыямат гюн болгъунча бусурман болгъан сонг шо адам, шону бойнуна къала. Амма бусурман болуп да этегенлер бар шо ишни. Бусурман болуп да, валлагьи, эшитесен, Аллагьгъа инанаман деген адам, адамлар ашамайгъан вакъти, сув ичмейген вакъти сен не этесен? Шо адам шолай уллу гюнагь этгенде бола, бек тавба да этме тарыкъ. Къатынына борчлу тюгюл чыгъармагъа, эри борчлу бола шо вакъти. Амма шону да билмей этип къойса, адам юхлагъан, эр-къатын эртен намаздан сонг ятып юхлап, шо билмей ашап къойгъанда, билмей этип къоюп боламы дей, бола, не башгъадыр, шо да бар зат бир зат. Шо билмей болуп къалса, шондан да оразасы ачылмай. Оразасы ачылмай. Шо билмей ашап къойгъанда йимик бола. Шо бары да зат биз айтагъан, шо билмей болуп къалса, шо гечиле. Арив ийис къолланмакъ яхшы тюгюл. Арив ийис де къолланмакъ башгъа оразаны ачагъан зат тюгюл. Арив ийислени ийислемек де, деп ийислеп айланмакъ, шо да сёгюлген. Дагъы да бек эрши затлардан, валлагьи, адам ораза ачагъанда сигарет токътамакъ, гьали папирос тутуп токътайгъанлар бар балконгъа чыгъып. Шолай бусурманлар да бар, нечакъы да эрши буса да. Сав гюн гьалал затны ашамай, ахшам болгъан заман гьарам зат булан ораза ача. Не бола ондан? Оразасыны борчундан къутула, амма бек эрши ишни этген адам бола. Дагъы, къардашларым, узакъ да болмасын. Валлагь, айтмагъа кёп зат Рамазан айны гьакъындан, сыйлылыгъы да уллу зат. этген яхшылыгъынг да кёп артагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Кёп айтыгъыз, – деген, – ла илагьа иллаллагьны да, астагъфируллагьны да», – деген. Ай, геч, Аллагь. Нечакъы яхшы этебиз деп айлансакъ да, такъсырларыбыз кёп. Геч, Аллагь. Аллагьу Таала ким геч деп айта туруп азап бермес деген. Сонг ла илагьа иллаллагьны да кёп айтыгъыз, сонг женнетни де тилегиз ва жагьаннамдан да сакъ болмакъны да тилегиз. Шо айтылмай, юрюлмей къалагъан саялы таравигьланы арасында айтыла шо затлар. اللهم إنا نسألك الجنة. Аллагьым, сенден биз тилейбиз женнетни ва сени булан сакъ болабыз жагьаннамдан деп. Аллагьу Таала бизге бу Рамазан айны саламат къойсун ва бизин де Рамазан айгъа саламат къойсун. Бу Рамазан айны да бизден къабул этип алсын, я Аллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.